Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor hóbori zin fúnor bái indi bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor E mozin zibá niki jihad gorér, híbar loi mili zoiye na? Híbar loi akál dile mili zoiye na? Abu Ammare ze sóon goijjé, hé sóon mozin hoiyaré tui mili zoiye na ítarar loi? Ítarar loi muhálefi goríyaré, tuáñra uggúa party banaiyaré, híba moze zon, íba zon haçe, maára tui zon haçe baade. Hotá to cúndor hoiyós beci. Moze zon hoiyós, tui hotá beci cúndor hoiyós. Hoi baade, íbar loi mili zoiye na? Miliyaré goró na ham. Hotá cúndor, beci cúndor, beci gom laiggé, hotá fúni beci gom laiggé. Mogor no milot diya na, na to ferecani. Tottú mili zagói foribó. Tor director hon? Añára director gán dahá de. Tor director fúnir de añí, Nur Islam. Tui Nur Islamore hoó, íbar loi mili zaibólla. Tor director asé to, tor Nur Islamore hoó, Nur Islame hoiyaré ítarar loi mili zaibólla. Toi añára zodi mili zuli zodi ham yián no gorí de óile, añárar decán, añárar hókkan añára faiyum né? Añára to ehón dec alok gorí saidde no. Añára bana, añára thainza, añára héçiyar otóni de, añára héçiyar meçir hók de, e hotá zodi Bormaye hoó de óile añárattú kiyólla alok gorá foribó zobin. Zobin alok gorá na añárar lagon no, añára no gorí yián. Hotá buzón né? Añára zobin alok gorí de, maadda híba añárattú goilté aró beci bosór asé. Añára zobin alok gorí aré, añára bosotti gorí zobin yián loi aré cúndor gorí háibar zon de, yián era añárar bútore aijjó macarat íba no aiyé. Íba aitó na. Íba aiyé de manúic nái. Íba ane de manúic nái. Toi añárattú táa foribó holló, haró loi, Bormar loi. Añárattú táa Bormar loi hámaká táa foribó. Kiyólla? Añára razkoum aijjó boni no fari. Razkoum zodi añára boni no táitam buli, etodine añára dec añára faitam. Zetará razkoum goríbo, hín bigera. Razkoumottú bigera. Buzó né? Tuáñra buzí so, bekkúne báfi so. Onorá yó báfi so. Buzó né? Nobi fúnor modde bazi, tui zere fare ere mili zagói, Allattú fabi, duniyai fabi, Allaró fabi, manúico fabi. Tuáñrattú gorá no forer, maincór loi bira no, maincóttu honó kessú gorá no forer, héçe zaile onor gán bekkún ói zagói. Toi tui hádis Kuran foijjós ólla, mani de asé, añára de age honó hoi no fari, tui de asé zettór modde sura uggúa foijjós, yián zodi tottú yián, tui yián aiyér. Toi aiyaré tui hádis zodi foros de óile, Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamottú honó difáth accíl né? Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame difáth gorí honó lorái goijjé né? Bekkún ek fathor manúic, di feçáiye, ikká di feçáiye, ikká di feçáiye, ikká di feçáiye, endilla di feçáiye de. Mogor kolima uggúa. Hotá ekkán. Héndilla ówa no foribó né? Tuáñra etodin foijjonto hodún manúic nuksan goillé fán lage. Na ettefak óiyaré. Kemor modde tuáñra ettefak goró na. Kemor modde manúic zettú niki, zeni niki, manúic asé giya gorér, kidnap gorér. Híinor tuáñra sóol ó na. Kem kóla no sóol ór. Ar kemor modde zedún biruddó ham gorér, ítara dóri felo. Hé? Híin dóri felo. Añára nazaiz ham kemottu niyalai felo. Híin óilde Allar hukum Rosulor torikar ham. Háboinna, loinna, doinna, bekkún Allah óiye de no ni? Allah ine zodi tuáñra faiba keéngori? Allah de diyan tuáñrattú deká foribó. Duniyar manúic bekkúnottú deká foribó. Ar ze duniyar e matá matá hoiddiya, ere bekkún asé ya. Tui keéngori tuli der? Añárar hábar keéngori? Sai, ek bosór zor no aiyó sai. Tuáñra táiba né duniyar uore? Gas gusóla táibo né? Fuk zuk táibo né? Mori zaibo de. Allaye añárar rizik ki hoóbar né? Faní, faní. Zibá niki miçá faní zobinot forer, zibá faní forer de íba miçá, íba tita no, Yó miçá faní, miçá faní foilé bottor zobinottú bekkún niyolér. Allah rizik diyé de bekkún ziyata, mora no de. Allaye mora rizik añáráre no de. Doriyar modde diyé ziyata, ere diyé íno ziyata. Doriyar modde zaiyóre Allah hoó de tuáñra doriyattú saiyóre ano. Ar kuli gorí uçí ai. Zettór modde Allaye rizik foóñsar, bosóror matá matá, tar baade asé, ekzonolla añára bana ga ga, añárálla no, insánolla no, zedún Allaye zandar sis banaiyé bekkúnolla. Ekku fóti. Ekku fóti bekkúnolla dedde Allaye zi. Toi héçe bútore hoódde hunila, tuáñra de asé tuwai façe hoó, tuwai só, tuwai di di, añára ki dóre emtán di di. Ar noóile galot, jonnotor modde yián háim yián hoilé bóle galot bútore gólai bóle. Yián háim ibá háito bóle, yián hoilé bóle galot bútore gólai. Góli aré baade uggúa dhek háiye bóle, dhek gili goi bóle hodo, hodo bóle, hono aga muta nai ere. Aga yó nai, muta yó nai. Hé, en ekkán sisore loibálla bóli, añárar koum, mani insánore hoçé di feçáiye, endi loi dibo. Ere duniyait di feçáiye diya. Duniyait di feçáiyere Allar hókum mani no saádde. Ya kemar modde, kemar modde ya ki saádde? Duk adde cúk zetto, duk zetto diye, iman bodoli feçáiye. Iman niyalai feçáiye. Hattú mager goi, Mogottú. Mogottú thiañ loi fuain beser Mogore. Buijjó né? Toi ítarare keéngorí hon lage? Allar hotá no manile, mui jahannamot dim. Tuáñrare jahannamot dim, en hoiyé de né. Keén keén goille jahannamot dile, nira nira goille jahannamot dim. Manúic kotol goille jahannamot dim. Dare gari komor loiyare dare sasoi goille, gari komor loi hotá hoile, musolmanore haçi félai, mari félai bóle, ítare jahannamot dim. Ítattú iman nai. Buijjó né? Ekkán hadisor hotá hoi. Ki? Ere de asé, tuwaf goittó de asé, Taifottú 40,000 fous loi ere tuwaf goittó aiccé ere. Uggúa Taifor de asé, giya gobila. Takot ola, mout gobila. Toi ere de asé, emoni uggúa bóle tuwaf gorédde ere, fara cura, saito mone, deito mone, endilla uggúa emoni, thengu gura. Toi tar baade asé, moócibe ida dhakka maijje de ere de asé, foriyare de asé, dat dua zori giyói. Dat dua zori giyói óile hé andaze kúb maf saiyé no de. Tar baade asé, Hozrot Umor ore giyé, Umoror douror modde. Umor ore zaiyare de asé, Umor ore hoiyé, Umor ore de asé, maf gorí de, to beci hoiyé no de. Añí bodola sai buli hoiyé ar, ela bodola de Umor, Umor ore de asé, insaf de beci kurul kúb. Faruk diyé de ni, Faruk diyé to, Allah e, lokob, Faruk. Toi ibá keén goijjé, zettót mazé ibá dat zari dibólla hoiyé, ibá keén goijjé de asé, unti lorai de, lorair mazé de asé, 40,000 fous loi ere inti giyé. Inti de ere lorai gorer, hár loi gorer de, musolman loi ere. Íte yó musolman accíl. Kafer loi zoin de to kiba kafer no, kuffar ói giyé de no. Kafer loi zedún manúic zoin ói giyé, íba kuffar ói giyé. Toi lorai goittó saádde, ore de asé, ita unti ula azan der, nomaz forer, eta hotte nomaz forer. Nomaz forer hotte giyé, ere to musolman í. Toi Umor ore giyé, Umor hotte age ín haçi felo. Tuwai tuwai ín haçi felo age, tu sak gori. Tuwai tuwai haçi felo. Ín dóro age. Tar baade añárattú en goró nocil de. Endilla goró de ínore. Tuwai tuwai haçi felo nocil. Hone fuain diye, tar bongcó uthí haçi fela. Manúic huzur ói no ói. Añárattú Mokka, Mokkar dhákottú añárattú niri zaiya óiye. Kiyólla? Héçe Mokkar uçánot zaiyaré, añára daf maille de asé, azan de asé, giyanoni héramot de azan añára héçe. Añára nomaz foitté giyé de héramot. Fañs ottó nomaz foitté héramot giyé de. Buijjó na? Zetará giyé tará. Toi héndilla ekkán zagar modde añárar Allaye raikkíl. Héçe añárar fuainde, añárar fuainde de asé gaza beson, tar baade beci kimoti sis. Añáralla, musolmanolla jihad goríba beci kimoti. Moile belai sáb jonnotot dibo de bóle. Allaye hoçé jonnotor Ferdusot, ziyán ala, ala jonnot asé yíanot. Buzó né? Hétolla bóli, onoráre bekkúnore hoó zadde báiyain ókkol, bóinain ókkol, zedún asó, tuáñra Allar hókum Rosulor torikar bútore aiyó goi, Allah duk didde ttu duk yían bordac goró. Allaré hoó. Nomás fori fori, dua gorí gorí Allaré hoó. Agor maincé Allaré hoiyé dé. Maincé to maito no za. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam tará zedukkún niki sáhaba accíl, íbar fúañti, ítara maito no za. Allaré hoiyé dé. Allattú maiggé dé. Allattú fana maiggé. Há? Añára héçe buzór nái kiya? Añárar amol kiyólla endilla ói giyé goi? Añára kiyólla decór ói gilam goi? Amol hóraf ónor zoriya. Añára kiyólla tabligir goillám? Húkkota ham di, ekzonoré híte tablig ói giyói. Bormar loiyaré, sáñt loiyaré, nizor foicá di kiyólla tabligiri goré? Ó Allah, añárar decór mazé nizor foicá di tabligiri goijjé dé. Hodún? Yá bóle 1 kuthi tiya diyaré húkkata ham lodde, nizor foicá di diyaré húkkata ham lodde. Giyar modde ya Mangala. Ere hoódde fúno modde mui. Nizor foicá di. Tabligiri goredde, nizor foicá di jahannam kinedde. Há? Añára zindigi bór fúnni de, zindigi bór deikki de, gat faraiyí de, ekana. Gaiththa íba. Zindigi bór. Sóddilor gaiththa, Kuinsara bilor gaiththa, Hainhalir gaiththa, í zedún gaiththa asé eriya, í bekkún ete zindigi bór tar yián tar feca. Yián hoto no lore ete. Yá ken gat bóle 50 tiya, óba, ekana dóre gat faraiyé de gat. Ín kiyór zoriya óiye? Hókumote zade nilam di de, gat nilam di félaiye. Gat agar accíl de, zettu háriya félaiye. Ek bosór ekana dóre, só foicá dóre faraiyé, tarfor bosór sair ana. Kiyólla gat ar zon ói giyé. Ite ite tor bec diyaré loi diya. Toi añára dhak aiccé, dhak aiccé manúic bekkún gorib ói giyé. Dhakor mazé manúic gorib ói zagói. Kiyólla? Gudar dhak diyé. Gudar ze, gudar añára mas háiye de gudar mazé. Gudar zone bainde mas háiye de añára. Tor bútore ekzonor hotá hoi, honnúa Sóddilor muijja. Tará baf fute guda bainde né, hal bainde né, mas háiye de añára. Allah íbare jahannamor uttú basók, íbar hándan tiyaré basók. Honódin faijja tiya zaiyóre zola meçi no degói. Giya nani namo no aiyar ujar gudar mazé. Na, añára meçi diyé hoi farittam. Hé, uddá no hoi. Mas háiye de hottú, ujar gudattú. Honó dui hotá no hoó. Honó gail no de. Ekkán zak diyé, zak yían dhoóñr gorí diyé. Bazi ókkole kela gorí zate gurar uzu no zaiyó, ere ekkán zak diyé. Tuáñra uor mikká marle maro, ikká maro. Ekká gujja no zaiyó, e hotá hoitó. Fozol Hakkú ye, Fozol Hakkú. Fozol Ahmod uggúa fua asé. Dhoóñr gom laiba. Ikká no zaiyó. Ikká uor mikká só. Hén hoiya e zomanot asé né? Ín furan hotá hodún hoó zadde kiyólla, hodún baze baze ókkol buzíbolla. Hotá aijja sali baran gudar zaiyum. Kintu faijja tiya. Tar bade hoó de mon moinna fera zaiyum. Guda hoiba fera, mon moinna fera, mon no molle bazaiya. Ki hoçé giyé goi? Yá bóle, dur dur mur hál sotor ói giyé goi. Ó ma, ín fúnile ammur lage. Cótka maille de asé, en dóri, rosi dóri táa foré de, zat hotún fori sai táa foré. Aijjó no foré, aijjó no foré, no foré, eddur murot. Añáttu cótka ekká da, Minut Ali de maijjé de cótka, 13 cútar cótka. E zomanat 13 cútar cótka beci doro. Tar baade asé, ere roi giyé goi. Kumibar mazé. Yá bóle kumibar sotor ói giyé. Giyaré ne sangire hálore de háñçi fara fare. Há? Sangire hálore mangala hál háñçi fara fare de, mangala hál. Mangala hál guru ói giyé goi. Age doriyat de accíl. Añára geilam de, añára mui giyóm de, hoilé doriyat zaidde ere. Atikká giyóm de eriya, bazir fúañti. Doriya guli thaijje, hoó de, bazi yián doriya ni, hoó de no. Doriya hoó de aró asé. Hoó de yián de dhoóñr, hoó de yián dhoóñr. Hé hál bóle, yá bóle, háñçai fare fare uottú, Kula bilor yián tó bóle gañçor yián tó bóle añçi fara zare. Ín hoddúr dur? Tó hoóidde bazi ókkol, ín hodún decór itihasor hotá hoóidde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beyadobi óile maf goríba de bazi ókkol.